Manipur Popular Sorkar semkhavai community saikorawui mayākhangarok leiphalungra kaji condition parhaira. Manipur Start Up Scheme li ngasunda makhamashung agent li ngasharkhavai sorkarna yaruili chishat haira. Ukhrul District Headquarters zangda Manipur State Level Polio Sub-National Immunization haophok haira. Leikhuihang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringaopi Mahak Ningshen ina pāmidalei. Paobing maisaina nganāngarumsa. Manipur Popular Sorkar semkhavai community saikorawui mayākhangarok leiphalungra jihaira. Communities saikorawui consensus leiphalungra. Kala community ngatateidawui minganin kasā BJP MLA bingwui alunglila consensus leiphalungra jihaira. Hi Popular Sorkar semkhavai kapoli Central kathānabingna Manipur BJP MLA bingli condition kaparna da North East Live na phongmi. Sorkar kasemwui shongpongzā mahaophokranglakha Meitei, Naga, Kuki Zo zangda community kachivawui BJP MLA bingwui alungli mayākhangarok consensus leiphalungra kaji hi Central leadership na hānghaira ji. Chizi khami chi shurda Meitei kala Naga BJP MLA bing Kuki Zo MLA bingli reach out sāphok haira, khangasan haophok haira da pao china hānga. Manipur Start Up Scheme li makhamashung agent kazatli ngasharkhavai sorkarna chishat haira. Yarui ngasharkhavai Manipur Directorate of Information and Public Relation na press chānpao shoka. Manipur Start Up Scheme wui vangna katom khami aming eina unauthorized individuals kala group kazatli ngasharkhavai Department of Planning, Government of Manipur na public advisory mishoka. Planning Director Dr. R.K. Radhasana Devi na tharmida kahāng, Chief Minister's Entrepreneurs Support Scheme, CMESS kala Manipur Start Up wui application process li aman mazanglākmana. Scheme chiwui vang submission maningakha application process wui vang private agent, individual maningakha organization khipākhali lupā ngashaikhavai authorize masāmana da tharmihaira. Ningkasang kala eligible entrepreneurs bing sorkarna chishat khami official channels mang eina thāsangkhavai hānghaira. Khamashung information wui vang applicants na official website startupmanipur.in li vāpaira. Maningakha toll free number 1800 345 3831 li ngahānpaira. Ningkasang entrepreneurs bing fraudulent intermediaries bingwui pāngli matāzangkhavai kala Manipur Start Up Scheme transparency leikhavai chānpao hi mikashokna da hānga. Manipurwui apam ngatateidali polio ari kashiman haophok haira. State Level Polio Sub-National Immunization Day, SNID 2025 aya Manipur Family Welfare Service wui Director Dr. N Bino na haophokmi. Family Welfare Complex, PD Road, Imphal li angrana nge khuikada polio wui vang ngasharda khavā darkar kasā kasat haira. Dr. Bino na kahāng, India hi polio free sāda chishat hai sālala, immunization matangla khavā hi darkar sālāka. Khongnai ngaleili polio kakazā cases shokfuda lei. Kachi hāngda ithumwui state wui polio free status hi mashimānkhavai vaccination machatla khavā darkar sāya kachi hāngsanga. Angrana nge chili Additional Director Dr. Somorjit Ningombam, former RIMS Medical Superintendent Dr. Y Mohan kala Dr. Krishna Memja Devi la vāzanga. Ajakumwui campaign li naoshinao 3.16 lakh vāshungkhavai sādalei. Chiwui vang Manipurli 3167 immunization booths shomiya chi. Rida zatra kahaiwui mangā khavā Dr. Bino na kahāng, ajakum eligible naoshinao 90% lāngda vaccinate kasā samphanga. Ukhrul District Headquarter lila polio ari kashiman aya haophok haira. Naoshinaoli polio mikhamang tangtangli haimida immunization drive hiwui hili Anganwadi kala ASHA wui mibingna khamataiya ot ngarut khuidalei. Polio makazā khavai ari khami drive hi khanaothang tarik 14 thang eina tangda vāra da hānga. यार, ऐसा क्या है इसमें जो हमारे सीमेंट में नहीं? इसमें माइक्रोफाइबर है। माइक्रोफाइबर यानी? जो दीवारों को रखे अंदर से मजबूत। हमारे सीमेंट में नहीं है। पूरे देश के किसी सीमेंट में नहीं है। सालों की रिसर्च और सबसे आधुनिक टेक्नोलॉजी से बनी है ड्यूरागार्ड माइक्रोफाइबर सीमेंट, जिसकी पेटेंटेड फाइबर युक्त टेक्नोलॉजी दे आपके घर को सालों की जबरदस्त पकड़। ड्यूरागार्ड, सीधी बात है, ड्यूरागार्ड खास है। Livestock kala dairy sectors wui vang khamataiya khangachei khuirāda North East India wui in vitro fertilization, IVF laboratory Guwahati li shomihaira. Chi Rashtriya Gokul Mission, RGM wui azingli shokhamina. State of the art facility chi lupā 28.93 crore man eina semda bovine breeding efficiency mangā vāmei khavai kasāna. Initiative chi hakkhameiya National Program Prime Minister Narendra Modi na launch sākahaiwui akaya akhana. Guwahati li semkahai kathara IVF laboratory chi cattle productivity mathāmei khavai, indigenous breeds mashimān khavai kasā kala North East wui dairy farmers bingli katommi khavai kasāna chi. Chili ngasunda Assam Lakhimpur li Professional Training Institute semdalei. China veterinarians, AI artificial insemination technician kala farmer bingwui vang capacity building kala skill development wui apam ngasāra. Ngarumda centres bing chiwui mangā eina North East wui scientific breeding practice kala modern dairy management shurkhavai katommira da hānga. Prime Minister Modi na project ngatateida launch kasāli kahāng, farming masākapai apamli animal husbandry shakei kala khai kakei hi katomki kachina. Farmer bingwui income mathāmei khavai sorkarna traditional farming makānda apong khami kasāna da hānga. Manipur wui historic Redland Building sākakhaili Planning and Development Authorities, PDA da tharkhami kashokli ningyāng makhung tarākhana phongshok haira. Ruichumnaobing, scholars kala political observer bingna PDA wui tharkhami chi shallow excuse na jihaira. Hiwui maramli Manipur Governor na khikha makahāngwui vangla yarui maringphāthura. PDA na tharkhami athishurda Redland Building chi reconstruction wui vang pheitā kahaina kala sātā kahai chiwui eina kharewui thāda replica semra da kahāng chi misleading and unacceptable na da yaruina makhamayā leihaira. Heritage structure demolish sākahai tharan authenticity shimān kahaina. Replica kasem chi prevention maningmana, jai kharuina da Manipur University wui retired history professor na hānga. Critics na kahāng shim chi sātā kahai chi monument sāshi khamān mang maningla Manipur wui political shongzawui khamataiya akhum akha shimit khavai kasāna. Okathui apam saikorali heritage buildings mashimān ngasak khavai restore sāya, bulldoze sāhailaga copy masāmana kaji hāngda PDA wui tharkhami china matheithang khamei kala matheikhami chitheiya da hānghaira. Maram hili Governor na kasāinakha pamkahai chi constitutional ot ngarutli hatkhamina da political commentators na hānga. Civil society group kala heritage activist na heritage sites katei eina ngarānda historic thong, Namponbi Bridge, Khwairamband Keithel li demolition sākida leikasā public protest eina khamkhuida original form mangacheila renovate sākakhui hānga. Chithāda Moirangli INA headquarters khalei chila restore sāda authentic state maintain sāya. Chiwui historical value li khayāshiya kaji hāngsanga. Redland Building chilila khayākashi chitheisāsi kaja hikathā tragedy li marāshokla sākapaina da Heritage Preservation Group wui mina hānga. Khavang kakhui maningla authorities na sākakhayang kapangkhui haowa da yaruina ningai khama phongshoka. Demolition chiwui vang responsible kasābingli ainwui azingli accountable sāngasak khavai pohaira. Pao hi ID News na phongkhami athishurda khamina. Tatraha tarik 15 thang National Flag Day mayonra da Coordination Committee na total shutdown ngavaohaira. CorCom Publicity Committee na kahāng medical service, emergency service, media kala religious function wui vang zatngasakra. Committee china Manipur Indian Union 1949 merger li makhamayā ngavaoda 1947 independence atamli state hi fully sovereign sāsāya kaji hāngsanga. Awungali house arrest haida merger agreement chi tandi eina shoi sākhangasakna kaji CorCom na hāngda agreement chi legitimate masāmana da hāngsanga. Annexation chi domestic kala international law li matung makānda kasāna da CorCom na hānga. Shimān kahai sovereignty reclaim sākhavai Manipur mibing legal kala moral mashun leiya da CorCom na hāngsanga. Socialist Revolutionary Party Kangleipak nala Tatraha 15 thang general strike ngavao haira. Ngathor pung 5 eina haophokta ngazin pung 5 eina tangda shutdown sāra dalei. SOREPA Publicity and Organization Secretary MC Yaiphabi na chishat khamili religious function, medical service, media kala emergency service zatngasakra da hānga. Party china 1949 annexation li makhamayāna. SOREPA na kahāng Kangleipak Manipur wui liberation movement eina total sovereignty khuirākhavai kasāna. India wui political agenda li yatta SOREPA na kahāng idea of India kaji chi idea of Hindutva shong vāhaowa. India wui colonialism kathar ara machutkhuida national identity leikhavai party china kasat haira. Liberation movement mangā vāmeikhavai yaruili kathong haira. Alliance for Socialist Unity Kangleipak nala Tatraha 15 hi Black Day sāra da chishat haira. Group chinala shutdown ngahotda ngathor pung 6 wui eina haophokta ngazin pung 6 vāshungra ji. Jharkhand Police na Manipuri cyber criminal akhali tukhui haira. Gumla District li lupā 8.45 lakh kakā bank fraud case li ngasunda tukkakhuina ji. Accused chi Lukram Dinesh Maidal hoda Kharson Makha Leikha Imphal East wui mina ji. Gumla wui mi Arudin Khan na awui account eina fraudulent withdrawals leihaowa da P12 thang complaint thākasangna ji. India Today North East pao athishurda Sub Divisional Police Officer Suresh Prasad Yadav na kahāng, investigation li theikakhui Khan wui bank account khaniwui eina lupā 10.75 lakhs transfer sāhairasai. Transaction chi Lukram Dinesh Maidai wui account li vākazang sāsāya da Yadav na hānga. Chiwui vang Manipur li Jharkhand Police team chihongda mipā chili interrogate sāi. Police na khangahānli ana P11 thang lupā lakh 8 withdraw sāya kaji hāngphatda pao china hānga. Assamese khanuithot thing 500 Japan li ot sākhavai chiho vāra kaji Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma na chishat haira. State chiwui flagship CM Flight Initiative, Chief Minister's Foreign Language Initiative for Global Human Talent wui azingli chiho vāki kajina. North East Skill Centre Guwahati li Sarma na kahāng program china double benefit mira, local youth bingli global job opportunities khami eina ngasoda foreign remittance eina Assam wui lansinrinli katom mira da chihānda lei. CM Flight Program chi Assam Skill Development Mission, ASDM, kala Skill Employment and Entrepreneurship Department, SEED na youth bingli foreign atui ara matailak eina Japanese tamchitheida athumli high demand overseas job markets wui vang khangarānli katom khamina. Hili ngasunda India kala Japan na Memorandum of Understanding shoi sāhaida khalei maram Sarma na hānga. Specified Skilled Worker, SSW, Visa Program wui azingli workforce exchange sākhavai ngarānda visa category chi eina Japan wui skill sectors shākha 60li ot sākapaina da hānga. Aya Tatraha tarik 12 thang Right to Information, RTI Act wui 20th anniversary Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC na mayon haira. Congress Bhavan Imphal li press kazip pamda governance li transparency kala accountability darkar kasā maram hānga. MPCC spokesperson N Bhupendra Meitei na khamatuili 2014 kumwui eina RTI Act li khangachei khuikharā matailak eina 2019 wui khangacheili makhamayā phongshoka. Amendment chi eina Information Commissioner wui tenure kala service condition control sākhavai Central Sorkarli pangshap mihaowa da hānga. Digital Personal Data Protection Act 2023 wui provision lila khangahān sāda chiwui azingli RTI li personal information mamisangngasak thuda public interest eina data khuida kachili public access limit sāmihaowa da hāngsanga. Central kala State Information Commissions li otpam 11 hāngdalei. National level li commissioner sanctioned post 11 khalei ngachaili khani mangna office khuida ngazanmeikap kachi commission ngasādalei da Meiteina hānga. Makha 2024 eina tangda commissions 29wuili appeal kasā kala complaint lakh 4 kada pandalei da hānga. Bhupender na RTI activist kala whistleblowers bingwui vangla ningkakharik phongshokda Whistleblowers Protection Act chi mapung phāda shurngasak khavai pohaira. State level li Manipur Information Commission mi ngachaplāk eina leida zingkum 20 kada khalattawui infrastructure maleila kā akhawui eina ot sāda leida Bhupender na hānga. Otpam hāngda khalei chi tharzā eina chipui kasang hearing sāngkhamei, RTI ngahānkakā chi online phongkhami, public official bingwui asset kachithei kala Manipur Vigilance Commission wui official website leikhavai MPCC na demand sāhaira. Congress na RTI li ngākta yaruina information samphang khavai hi constitutional mashun sāda ngākmira kaji Bhupender Meitei na hānga. Hakkasang reikasangli darkar kasā ningkazang ningkakā ruichumnao ngasā khavai Lok Sabha MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam na kazat haira. Maram hi aya Imphal West Kwakeithel Market li public lavatory tharkat kakhamili kahāngna. Public toilet chi 2024 to 25 Member of Parliament Local Area Development Scheme, MPLADS wui azingli semkhamina chi. Angarān angi chili Mayanglambam Rajkumar, Imphal West wui Deputy Commissioner, local kathānabing, market vendors bing vāzanga. Dr. Akoijam na kahāng, hakkasang reikasang hi building infrastructure mangli kahāng maningmana. Ningai shikathei, ningkakā, civic values khalei hili reikasangwui akai akhana da hāngsanga. Kachangkhat khangachei hi ithumwui eina kharāna. Ruichumnao kachivana yaruiwui vote chi kachichāwui thāda sakta khuiki kachina da MP Bimol na kazatsanga. Public facilities hi saikorawui vang ngasāda, public facilities mathāda kahai chila saikorawui ot ngarutna da MP china hānga. Yaruiwui apamli tharkhamatheng hina yarui chiwui kasā khavā chitheiya kaji hāngda lavatory kathar chi tharda kala saikorana shichin kapai eina haikhavai hānghaira. Deputy Commissioner Mayanglambam Rajkumar na facility chi tharmathengda haikhavai kazatsanga. Shillong li historic Redland Building sāshimānmi kahaili Manipur wui katamnao long tharukna makhamayā phongshok haira. Demolition chi state wui thotrinchān, machut kala political legacy shimit khavai hotkhanana da katamnao longbing china makhamayā ngavao haira. Manipur Students Federation, MSF, Democratic Students Alliance of Manipur, DESAM, All India Manipuri Students, AIMS, Kangleipak Students Association, KSA, kala Students Union of Kangleipak, SUK na authorities li hāngkhamathin shokta Manipur wui heritage kala political identity li sakta makakhui otsak masālui khavai hānghaira. Katamnao longnao tharuk khangarumwui co-convener Hijam Roshan na paomibingli khangazekli Planning and Development Authorities, PDA wui tharkhami maramli hānga. Renovation makhaning construction wui vang NEC na 2023 marāngli khamayā miya kachi maramli Arts and Cultural Department na khiwui vang kasā eina kapamhao khala da khangahān sai. Heritage structure sākakhai chiwui khangathum ninghai leika kachi ningkakharik phongshokta students organization bing china accountability demand sāvāshumra jihaira. Heritage apam maramli tuitak kakhuili tharda kachithei leikhavai kala Manipur wui historical political legacy ngākmi khavai pohaira. Latluida, ajawui khamataiya paobing. Manipur Popular Sorkar semkhavai community saikorawui mayākhangarok leiphalungra kaji condition parhaira. Manipur Start Up Scheme li ngasunda makhamashung agent li ngashar khavai sorkarna yaruili chishat haira. Ukhrul District Headquarters zangda Manipur State Level Polio Sub National Immunization haophok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.